Buonasera. Buonasera. Bravo, fa frisco. Ok, a risentirla. Salve, accomodatevi. Ah, ci assettiamo. Ah, siete qua, eh. Ah, Salve. Cairol. Salve. Raffaello, Come vi posso aiutare? c'ha dare una cosa sotto. Sta zitto, fa solo sicurino, che sta zitto. Ma io vedo. Mannaggia miseria, fai sempre che... Sentite, non mi dito niente, non l'ho dato a Rienzo, che è scemo prote, quindi non lo pensa. Noi siamo di qua perché ci chiamano a casa. Siete venuti nel posto giusto, questa è l'Acon. La collo, ma come fa la collo? E la colla, ma scala due figure in merda, tu sta zitta, no, sta Ecco. sta zitto! Non so se vi siete resi conto, ma siamo in un'agenzia immobiliare. Ah, e parlo italiano, io l'agenzia immobiliare, vendono i mobili. Ma come si scema? Oh, fornì, oh no! Chi sta fornì che ci vanno a casa? Ah, quindi cercate casa. Sì, sì. Ma pare un caso. Ma state scherzando? No. No, eh? Proprio scema così. Seriamente, ma davvero vi serve casa? Eh sì. No. Sì, sì, ci serve a casa. Disponiamo di villette a schiera, La schiena, si trae scolioso. No, ma per pochettino, è buono. monolocali. No, no, il locale no, il locale non siamo abituati, buttare in Ma lasciami sfonare Ma poco. quando ma si sente il locale no, toccata cosa. Sei una vecchia proprio. Oppure qualche duplex. Sto su semmer, ma fu semmer, no, ma sto da chi, sono preservativo a me. Ignorante, va un preservativo, o duplex, hai cioccolato o duplo. Ah. Io lo chiamo duplex in inglese. Ah, ci capito. Ma voi intendete fittare o comprare casa? Sparagnare. Spa, spa, spa. Diciamo che c'è un modo per risparmiare, praticamente c'è questa nuova formula che si chiama leasing immobiliare o rent to pay, praticamente voi pagate l'affitto per tot tempo e tutti gli affitti più l'acconto iniziale viene scalato sul futuro acquisto dell'immobile. Carolina, ma chi capito? Ma un pazzo. Un leasing, un fissing. No, fu fissing. Ma io ricchino mi metto. Tra una casa poi fanno un fissing per regalo, tu vanno per Ma cosa. io mi metto ricchino. E non va niente. Ah no, non ci interessa allora. Fate prima a dirmi però cosa cercate. Un bascio. Tanti lui. Abbiamo qualcosa al centro da 50.000 euro, A vascio. 40, Ah va, ah vascio. 30. Ah va. A vascio. Va, va. Scendi. E poi. Sentite, voi non volete cantare messe. C'è la messa, io faccio un prete. E che faccio? Su, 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 Carolina, ma vedi. Io Don Matteo. Sentite, voi in parola poco, non volete cacciare solo. Noi noleggiamo anche a. Vi possono mettere in dama? Mannaggia la colonna, mannaggia, guarda che fine fanno, mi hanno fatto farmi, guarda qua, guarda cosa rollato, un coppo motore, appicciò 4, 6. Guarda chi sta madonna santa, che fine, una casa, una casa, volevo, mi hanno fatto in una macchina, che fine, stai meglio prima, stai, buco a chitarra.